Шупашкар хули пысӑк шайри ӑмӑртӑва хатӗрленет. Ыран, раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче, Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе хӗрарӑмсен тӗнче кубокӗ пулать. Унта Раҫҫей, Япони, США, Монголи, Швеци, Украина, Азербайджан ҫӗршывӗсенчен спортсменсем Чӑваш Ене килме хатӗррине пӗлтернӗ. Чӑваш Ен кунашкал ӑмӑртусене ирттерме хатӗр. Тӗнче кубокӗ Шупашкара киличчен Япони, Франци ҫӗршывӗсенче, Питӗрпе Красноярск хулисенче иртнӗ. Халӗ вара тӗнчери чи паллӑ та пултаруллӑ спортсменсем Чӑваш Енре. Вӗсене тимлекен 40 тӳре пулӗ. Паян ӑмӑртӑва хутшӑнакан ҫӗршывсем хӑйсен ушкӑнӗсене йӗркелесе пӗтернӗ ӗнтӗ. Раҫҫей ушкӑнӗнче 16 хӗр тӗнче кубокне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшать. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен спортсменки Вероника Чумикова та. Пирӗн ентеш 55 килограмм таякансен йышӗнче вӑй виҫет. Паян Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Шелтуков журналистсемпе тӗл пулнӑ май килнӗ хӑнасене инҫе ҫула парӑнтарса килнӗшӗн тав турӗ. Ӑмӑртусем тӗрӗс-тӗкел иртсе каясса шанатӑп терӗ.